Mayo. Hai se. Happy New Year. Ya. Ya. Chwng tabok. Chwng tabok. Baba, kaku, mama, anjo, boboi, dada, boboi, alkhai kaku, alkhai anjo, alkhai mama, baba, ang, mama. Chwng tabuk hwnkhe New Year ni park o beraina thang tongo. Hwnkhe norok da berainai phainaidi borok bang nainai. Tini New Year ni 2026 ni berai lainai. Happy New Year. Kok thang lai gra na. Nogoni simi video khlai manliya, hwnkhe tabuk se engko sorogo nokhorwi se video ma khlai sio, tamo hwnkhe nogo pogwi khlaijakliya ta, hwnkhe tabuk khai lama o sorogo nokhorkha main road o tabuk se chini hwnkhe kisa lama bo hamya hwnkhe par wngjak hwnkhe tabuk khai mute rwui voice over rwui tongo ang, hwnkhe chwng khoroktham thanglai tongo tei ukulogo phai tongo bachai song dara song joto ek loge thanglai tongo hwnkhe tabuk eko ani bwsa khe kok sai tongo, kok sa saui thango ta. Oste oste khe chalok lai thanglai tongo chwng. Hwnkhe borok kwbangma phaio wngkha New Year ni dino hwnkhe tini busuk kwbang phai saimanya nailai gana tho eko sok paikha park o. Gana o sok paikha ta asta o jaga to sok paiya kho hwnkhe oroni bisingo habwi berai lainai ta chwng. Gari. Jang ni jang, jang ni jang. Obono call receive khe ain tongkha bo. Tamo aswk ma habya. Joma joma borok. Eko tabuk khai ticket tanani bagwi line bwchalaijak, ekdom borok bir pura ticket manani lermani lermani pura oro se 10 minute rok bwchai ma tongo swkang swkang bwchai se ang hai khai ma se maya bui line bwchalai kwbangma hwnkhe tokno ang swkang swkang line bwchaui nakha. Aswk bejal kwrwi oro hwnkhe tabuk ticket naui hapkha. Habwi tabuk khai ko ang sachung se ani bwsa khai bwskango bini yong bwrwi bai thangbai kha, hwnkhe ang confuse nang tongo, yang da thanai, yang da thanai hinwi, hwnkhe borok khe thangwi se o lama ordek sogwi kha, hwnkhe tabuk eko ang sachung se rona rwi tong ta lama hinwi eko oro hwnkhe naithok khe buphang bai se naithok khe swijak, hwnkhe tabuk khai eko oro kuchuk saka borok bai malaikha. Waisa no kalai tongo, hacham kalai tongo ta, hacham kuchuk hwnkhe tabuk khe tola ongkhorlaio. Kao waisa ongkhor waisa berailai tong ta, hwnkhe oro o waying kama jaga rogo thanglaina hinwi rona rwlai tong ta. Borok aro sakang phai ber hwnkhe tophano ingko kama jaga hwnkhe chaklai wng ta borok bang suka hwnkhe waying ma kaya rok wng thango, mayung rok ma kaya wng thango. Hwnkhe tabuk khai o jaga sokphaikha borok kwbangma thangnai bo thango, phainai bo phaio, chwng khe kisa late wngkha. Borok khai suka phaiwi berai sukana 2ta rokni 1ta rokni simi phaikana, hwnkhe tophano chwng khai pura 4ta baji se sokphaio, hwnkhe busuk 1 ghonta dotino bondo khaio, andar bo wngo doti maising kwchangma sal. Chwng khai kisa video swnamnai, photo rok bujak lainai hinwi. Engko lai khe eko chwng tin jona video khwlai laio. Oro khai mute se wng thangkha, gan se phailiya, tamo hwnkhe oro engko original music ya ta, aboni bagwi wngya. Tinta khlaimani tai kaisa video manliya, hwnkhe chwng obo simi se mansio. Ai thang. Kalaikha. Kagra, kagra, kalaino. Mayo. Phaisi, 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 phaisi. Hi ongkha phaisi. Nokhorkha chwngbo tabuk le borok bo joto thangbaikha, sanja se wngkha naigadi joto borok thangbaikha, tala bo rwpaikha. Norok jotono Happy New Year.